Do la Flava verŝajne bezonas alian trajnon. Iru. Ŝajne nenie estas multe da homoj aŭ formoj kiuj atendas sen havi. Ĉu mi ne povas fari tion? Ne. Ups. Ne. Reiru tion. Nu, mi supozas ke mi bezonas... tio estas... ne estas bona situacio. Mi devas fari ĝin tiel. Mi ne havas elekton. Do vi povas iri tion. Das, mi ĝojas ke nenio... jes, kiel ne. Mi havas trajnon kaj metroon kaj duono pli malpli ĉi tie, do la flava povas esti longa, mi supozas. Estas bona ke ili neniam volas iri al iu specifa cirklo, simple al ajna cirklo, kiam ili estas cirklaj. Alie, ekzemple, se oni volus iri de la ĉi tiu kvadrato al ĉi tiu cirklo, oni devis iri tiel... ne. Tiel, kaj poste tiel. Parus tre longe. Ĉu la helblua? Ne, mi pensas ke estas plej bona se la ruĝa iras tiel. Jes. Bone, nova lokomotivon. Mi pensas ke nun mi eble volas novan linion. Nu, ne, mi ne volas tion. Jes. Do, kim da tuneloj mi jam uzas? 1, 2, 3. Estas cirkloj en tiu linio, sed ni povas iri tien. Kaj mi supozas ke tiu flava devos iri tien. Kiam vi povas preni tion? Bone. Ŝajne ĉio estas en ordo. Mi certe ne faris inteligentajn liniojn, sed mi jam transportis preskaŭ 600 kaj duono da formoj. Ave. Jes, la malhelblua devos iri tien. Mi ankoraŭ havas alian vagonon, se mi ne scias, ĉu mi bezonas tion ie. Ĉu la helblua? Nu, la helblua havas nur unu metroon. Nu, mi diras metroon, sed vere ĉi tio aspektas kiel trajno. Okej, mi povas havi novan lokomotivon. Mi volas havi la tunelojn, jes. Okej, la ruĝa povas iri tien, kaj la helblua iros tien, kaj mi donos alian lokomotivon al la helblua. Kiu povas iri tien? La helblua. Okej.
ĉu la ludo simple daŭras eterne aŭ ĉu mi sukcesos al nivelo post iom da tempo. Mi ne certas. Ĉu mi uzis tunelon ĉi tie por preterpasi tiun alian linion? Mi esperas ke ne. Ŝajne ne, ĉar nenia en aliaj lokoj estas tia problemo. Ho ve, rapidu. Ne, vi devas bezonas alian vagonon. Jes, la malhelblua povas iri tien plej facile. Ah, mi ĝojas ke mi ĉiam trovas tiel ĉarmaj ludoj. Ĉu vi ne konsentas? Ĉu la flava jam estas tre longa? Mi povas uzi jen fari tion, ĉar mi havas du novajn tunelojn kaj la verda ankoraŭ ne estas longa. Prenu tiujn formojn. Ah, tio ne estas. Tio estas plena. Ankaŭ tio estas plena. Ve. Kaj malhelbluan. Iru tien. Jes, nun estas malplena, sed tio ne volas preni tiun aferon. Ĉu ĝi? Ho, la ruĝa iras tien kaj poste tien. Tio estas rekta linio. Kaj nova lokomotivo, bone. Mi volas plian vagonon. Mi pensas ke eble la... Jes, la helblua bezonas... Ĉu mi prenas la vagonon? Jen, vi. Prenu ĝin. Okej, nun estas iom problema la tuta situacio. Jen. Nova metro tie. Ne estas sufiĉe da spaco. Do mi ne scias kio okazas kiam tia cirklo estas plena. Jam okazis unu fojon kaj ŝajne neniu estis nenia problemo. Oh, ve, estas alia. Mi supos ke mi devas uzi la verdan. Se nun la verda ja... ne, iru tien. La verda ja estas jam longa. Eble la ruĝa... se jam estas tre longa... ve, estas pli... okej, la cirklo... fariĝas pli kaj pli... malhela kaj poste ŝajne oni... ne plu... oni malvenkas. Do tio estas interesa, kio estas tio en la statistikoj. Ho jen! Nu mi kreskis. Sed... estas koleraj... jes, koleraj vojaĝantoj. Vojaĝintoj. Aŭ la loĝantaro... ankaŭ kreskas. Ho jes, nur estas 160 homoj je la fino, do... la nombro kiun mi vidis en la supra angulo estas la jen la ĉiuj vojaĝoj kiun mi jam faris. Stacioj, longeco de la linioj entute, longeco de la vojaĝoj. Ĉu estas nur por tiu tago, mi supozas. Atendo tempo. Kiom da vojaĝantoj en tiu... ne gravas. Kiom da vojaĝantoj mi povas havi en miaj metrooj entute, kaj kiom da tio mi uzis. No, estas sufiĉe multe. Do eble mi ne faris tro malbone.
No, bien ciertas. Interesante. Do, Jan, tío, estás mini metro. Control, tío, estás, tío, estás. Tú estás la... Ah, tío, estás que on mi faris. Mi tutene planis, bone. Mi simple... Ovis hazarde, do... Vere, estás... Fushajo. Y a la fino... Yes, bone. Kaj kio estas ĉi tiu? Ĉu estas... Ĉu mi povas... Jes, mi povas havi bildon de la fino. Kio estas tio? Ah, mi... Ok, mi faris... ekran kap... kap... kaptaĵon? Nu. Bone, do dankon pro via spektado. Kaj ĝis alia fojo.